Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi ala ni'mati al-islami wa kafa biha min ni'matin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Alhamdulillah, okondida mwa Allah tabaraka wa ta'ala, timwemige Allah subhanahu wa ta'ala ndi kumufunira sabwino tumiki Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam akubanja yake omutsatila yake ndi onse amene akutsatira sunna kufika na tsiku la kiyama. Alhamdulillah, okondida mwa Allah tabaraka wa ta'ala, takumananso mu programu yathu imene timakhala tukambirana kukumbutsana zokuzana ndi phunziro lathu la tsiku la lero. Ndiye malingana ndi nyengo imene tili, mwezi olemekezeka wa Ramadhan, madarsu athu azikhala olumikizana kwambiri ndi mwezi umenewu olemekezeka wa Ramadhan. Mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ukafika mwezi umenewu olemekezeka wa Ramadhan, amakhala kuwakumbutsa masahaba ake zokuza ndi kulemekezeka kwa mwezi umenewu wa Ramadhan. Amakhala akuwachenjeza masahaba ake zokuzana ndi mwezi umenewu olemekezeka wa Ramadhani kuti asakhale umanidwa kwambiri amalingana ndi maphindu amene ali mwezi umenewu olemekezeka wa Ramadhani. Kulankhula kwake Mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amawafotokozera masahaba kunena kuti atakum Ramadhan, wakufikanitu inu mwezi umenewu olemekezeka wa Ramadhani. Atakum Ramadhan, wakudzerani mwezi umenewu olemekezeka wa Ramadhani. Atakum Ramadhan, wafikatu kwa inu mwezi umene olemekezeka wa Ramadhan. Shahru mubarak, mwezi umene muli zisomo, mwezi umene muli mabaraka, mwezi umene muli zifundo za Allah tabaraka wa taala. Faradallahu, Allah subhanahu wa taala adakakamiza. Faradallahu alaikum, Allah subhanahu wa taala adakukakamizani mwezi umene wa Ramadhan suyamihi kuti muzisala kudya. Jambilira Allah subhanahu wa ta'ala dakukakamizani kuti muzisala kudya mwezi umenewu wa Ramadhan. Tuftahu fihi abwabu sama, ndiye mwezi umenewu wa Ramadhani ukafika, Allah subhanahu wa ta'ala amatsegula mageti ose, makomo ose akujanna yake ya Allah tabaraka wa ta'ala. Ndicho linga chonena kuti tikamampempha Allah subhanahu wa ta'ala madua athu azikhala omveka okafika pamaso pa Allah tabaraka wa ta'ala. Ndiye makomo onse akujanna, makomo onse 8 akujanna amakhala otsegulidwa. Watukulaku fihi abwabul jahim, ndiye makomo onse akujahena, makomo onse akumoto amakhala otsekedwa. Kutero kwa Allah subhanahu wa ta'ala amafuna zone kuti maibada athu akhale maibada omusangalasa Allah tabaraka wa ta'ala. Ndicho linga choti tikamampempha Allah subhanahu wa ta'ala tizimpempha janna, tizimpempha utendere wake Allah subhanahu wa ta'ala. Watughillu mardatu shayatin, ndiye masatana ose, mashaitani ose amakhala omangidwa, amakhala okaponyedwa ku moto wa Allah tabaraka wa ta'ala. Ndicho linga chone kuti asapezeke shaitani olomodzi omusongoneza kapolo wa Allah tabaraka wa ta'ala pa nthawi imene akuchita maibada ake, pa nthawi imene tikuchita maibada omusangalasa Allah subhanahu wa ta'ala, ibada imene ya saum. Ndiye mashaitani wose amakhala omangidwa kukaponyedwa ku moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumano lillahi fihi laila, Allah subhanahu wa ta'ala adalenga usiku umodzi mwezi umenewu olemekezeka wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala adalenga usiku umodzi, adaikamo usiku umodzi, usiku umenewu khairun, ndiwo pambana kwambiri, min alfi shahari, kuposa miyezi yokwanira 1000, miyezi imene mulibemo usiku olemekezeka umenewu wa Lailatul Qadr. Umeneku ndi kulemekezeka kwa ukulu kwambiri kumene Allah subhanahu wa ta'ala adakuika mwezi umenewu olemekezeka wa Ramadhani. Adatikira mwezi umenewu olemekezeka wa Ramadhani usiku opambana kwambiri umene uli usiku wa Lailatul Qadr. Insha Allah subhanahu wa ta'ala tsiku lina tizafotokoza komanso ndi kukambirana
zokuzana ndi usiku umene olemekezeka wa Lailatul Qadr. Ndi Allah subhanahu wa ta'ala akuti wayandhuru tanafusikum. Allah subhanahu wa ta'ala amakhala akuti wona mmene tikupangira mpikisano wathu pankhani yokhuzana ndi maibada, mmene kupikisanirana kunkhani yokhuzana ndi maibada mwezi umene olemekezeka wa Ramadhani. Wayubahi bikum malaika. Ndi Allah subhanahu wa ta'ala amazikweza, Allah subhanahu wa ta'ala amasangalala tundinuyo pamaso pa angelo wake kunena kuti taonani akapolo wanga olemekezeka amene akukwanirisa chilamulo chimene inewo ndawafikitsira kuti azisala kudya mwezi umene olemekezeka wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala amakhala akuzikweza, Allah subhanahu wa ta'ala amakhala akusangalala, Allah subhanahu wa ta'ala amakhala akutipanga address pamaso pa angelo kunena kuti taonani akapolo wanga olemekezeka, akapolo wanga amene ndawakakamiza kuti azisala kudya, panopa wakwanirisa chilamulo changa, panopatu anthu amene agwirisisa chilamulo changa chomasala kudya mwezi umene olemekezeka wa Ramadhani. Amene yetu ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye ngati tingakwanirise faradhi imene ya Allah tabaraka wa ta'ala, malipiro yake ndi wochuluka kwambiri pamaso pa Allah tabaraka wa ta'ala. Mpempe Allah salama wal afia kuti pa nthawi imene izi ita Ramadhani imene ndi kuti Allah subhanahu wa ta'ala atikwanirisire zolinga zathu zimene tikuzifuna kuti tipeze mwezi umene wolemekezeka wa Ramadhani. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.